Díomh a chuirde, Jamie Ó Flannúra is anam dom agus is as an daoine mé I gúnta círí. Dás mé aníos I gcurcha dhaoine, treaslíos bunscoil agus meanscoil go hámlán trí bhean na Gaeilge an so, agus cúsaráig go dtí cláiste ollscoil blá clia, Bhís anmhainte leis an gom Gaeilge agus bhís imachóní sa scéim cónathe le Gaeltachtaí CD agus bhís a gagrú imachtaí chun an Gaeilge na curcan cín I measc an pobl san ollscoil. Bím sáte isteach is saol na Gaeilge go léargas. Bím sé géisteach le raidió na Gaeltachta gach lá. Bím sé géisteach le podcréaltaí úntacha atá fáil faoi láthair an Gaeilge. Go háirithe beor éigean amín RT raidió hain agus na seansáilethe amín raidió rirá go Seachtain. Bím sé féchtar annachchuid chláracha agus tá éagsúlacht úntach TG4 faoi láthair agus fennig molle bíad na rudaí gur cearta dhéanamh chuirsa dhéanamh le Gaelcultúr bí ag éisteacht le raidió na Gaeltachta, raidió rirá, raidió hain agus ag féchantar TG4 go léargas nó go Seachtain. Ba mé glenn raig ag éisteacht agus a bheith sáte isteach is saol na Gaeilge chun cinú go bhfuil mar chud Gaeilge ag dul ó neart go neart. Ba mé go ránú cuasa le Gaelcultúr, thom chun an ceann cruinnis na Gaeilge na ránú ach tá faoile cuasaí fáil.